ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, awan pa'y makukwarta. Awan pa'y may gatang iti si Deng. Kahit mang panunot ka iti pagkwartaan. Sa pa'y mabayag pa'y maapid ag iti mula tayo di bangkag. Kaanong tupay ngay nga agsidata iti naimas. Ay katinton makaapit ka. Di santa pa'y nga ron nga agsida ita. Mang panunot ka iti pagkwartaam ita. Tapno makagatang ta iti naimas asidaon. Ay, yan niya ngay nga tang agpaisaw. Tulungan naman nga agpanunot. Ay, unay tabuok mon, Enteng. Apay no ing kamot agpapukes. Kapitan ka ngam lampong kamay. Uray lampungak tabagay kao. Anya abagay. Kat no kaslan na itayab nga umok tibilit day taulom. Sapay awan mo nalaing nga agpukis dito'y ayan tayo. Masapol ang mapan ije ili. Ay kat mapangka ijay ili ah. Adamot jay tricycle ni Kwarog apagluganam. Ay, unsa ah. Inak ije ilay. Ta inak agpasyar. Ay, saan nga agpasyar ti papanam ijay ilay. Ah. Ingka agpapukes. Agur oray jay barangay holkan ka. Ay, barbarangay hol dita. Agpalailang kumamit datao. Tinabutusan, masapol nga agserbi asipupudno. Saan kat nga agpalailang? Di ka ka di mabain? Eh, apay nga mabain na kumangay kat kapitanak. Siyak at ipagbain da. Ay di ka man, Inteng. Nagtugaw ka aya, kapitan. No saan adagiti tattao tinangipatugaw kan ka? Nakitak mo't arimor ni Kapitan. Naglugan iti tricycle ni Kwaraw. Oray siya, nakitak mo't. Papanan na nga ta. Nay, Maray, sumungad ni Maribanang. Ay damagan taman no papanan ni Kapitan. Ay, Marituyang, adda kamot dito tersena. Umayak ko magumatang iti kapay, Maray. Ay nakitak mo't ni Kapitan ang naglugan iti tricycle. Ay, imbaon ko amapan agpapukis. Lampong ngaminan. Mayat kumaano at the barber shop dito'y kabildatan. Aywan, mayat nga agpaisaw. Adulakit dahi tagpapukais. Nabayag nga agpaiso. Awan nakapanunot nga agpukis dito'y. Ay, adan to barbershop dito'y. Sigay, innakaw. Na, Nga, ni, pimanaw mo tan. Anya nga tati kayat asawon da ya panagkatawan sa pimanaw. jakmet nga rod maawatan, Maray. Imbag ta naabutan ka dito'y balay nga agkuy-kuy-yakoy ba daw? Apay aya, kanya kumatipagsayatan na. Nakitak ngamin ni Kapitan Anagudong. Mapan ka no agpapukais. Apay ko man, numapan agpapukais. Napanunot ka. Ano adda barbershop dito'y bumak nang ti barbera. Awan mo nga ro, ti makapanunot. Masapaw la mapanda ijay ilay, tagpapukis da ijay. Nagkapsot kan ba daw? Ha? Sika ti mangibangon iti barbershop. Adda kwarta nga indulin ka. Gumatang ka iti karteb ken razor. Ngam, jakbit amo ti agpukais. Ay kat praktisem Apay nga iti basketballista. Amo na ay adagaw sa basketball, no di na pa'y prinaktais ngay muna. Mayat matipukis yo, Kapitan. Bagay yun lang unay. Imubing kayo pa Ay, imubing ko nam. Ay, mano atawan, ti naikat atawan ka. Mabalin ayamat ang maikatan titawan, Kapitan. Eh, no kunam nga imubingak. Ita, kunam asaan ang maikatan ti tawon. Tilangam laang ti imubing, Kapitan. Ay, ada pa nga tamaalilaw iti kinataer ka. Ala, anya ang maalilaw, Kapitan. Apay, saan nyo akabutang tibalunat? Kun naklaang. Ang mga no ibangam ka ni Nanam Abanang. Ay, agong gato ba na? Nay,
Nakasukat kamot ba daw, papanam? Saan aya nga imbagam ngay naggumatang iti kartib? Risor, tagpukisak dito'y kabildatan. Itaka din ti papan mo jay ilay. Sigay, tamangirwarak iti paggatang mo. Madanak mo't langan iti trabaho. Saan lang ani parenteng ti daw awatan na nga honorarium na. Una, tapno adamot pagkwartaan ta. Hey, magatang kuntumatang ti kayat ko agatangan. Moto'y nga rodan ti paggatang ka, tinakad. Siguradom arraysor ken kartib ti gatanga, ma? Kita niya kumapay nga iti katangag. Inteng, nakitam ka din ni Pari Badong ijay ilay? Pari Badong kunam. Apay nagudong ni Pari Badong. Awan mo't tinakit-kita. Dinamag ngamin ni Marituyang no papanam. Ta nakita nakakano alimugan iti tricycle. Ha? Apay nga adamagan na. Anya nga iti imbagam anapanak. Imbagak nga ingkag papukis. Idikwan, nagudong mat ni Pari Badong. Anya kumat nakakaskas daw nga no nagudong ni Pari Badong. Sabali ngamin ti katawan ni Marituyang. Idi imbagak nga awan ngamin ti barber shop dito kabildatan. Apay akatawaan na nga. Anya nga iti kayat na asawan. Dayta nga rod ti nagsiddaawan me kan ni Marikwanang. Nay, naglampong day tabuok mo, baraw. Inton malam sumangpot ni Badong Kaw. Umay ka agpapukis ken kwa na, ah? Ha? Agpukpukis ka din ni Tata Badong, nana? Ay, wen, baraw. Iso nga umay ka agpapukay, sa? Ay, umayak tuman nga rod, nana. Jakmat ngamin makapani jay ilay. Nangina lang nga ruden ti plitay. Nangina manen ti bayad ti agpukis ijay ilay. Agpaiso day tanana. No agpapukis lang ti gagaram ijay ilay, gumastos ka pa eh. Iso nga iyawis kaw, adito'y kalaangan balay nga agpapukais. Mabalin ka day, mga hawisak pa iti kadwak nga umay agpapukis, nana? Ah, ay kutuan na baraw ka. May mayat kit di no ado kayo nga agpapukis kin ni Badong Kaw. Imbag ta simbangput kan ba daw? Adan na bagaak nga umay agpapukis inton malam. Agsagana ka, tama nga no ado ti kadwa na nga umay. Ay, adan nagpapukis. Ay, nagsayatay. Mausar ko mutlangan ti resort ken kartib kaw. Kabarbaro ko naman. Inton malpas da nga agpapukis, singirum ida iti husto, ha? Ay, kitwa na. Kakaisuna nang ina ti kartib ken resort. Hey, mangruge inton malam. Agawatan iti kwarta a bayad dagiti agpapukis. Wain, inton kuan, mangikabilak iti karatula di tabatog. Badong's Barbershop. Na, Ina. apay asikalaangay. Ha? Pati sakmet tasyak tinakapanunaw. Badong and Tuyang's Barbershop. Kasdi Malayo na yun. Kastanto ti surat kaw. Kalpasan na, ikabil kaw di tabatog. Umayak man nga rod agpapukis, Tata Badong. Ala, agtugaw ka, tayrugi kon. Ay. Sige, tapagandare kon da ito di kuryente, arisar. Imbag man ta nakagatang kay ti kastam, Tata Badong. Ay, kitwin na. Barbero nga rin. Sige, taipadalan ka da ito di kuryente, arisar, di taulaw. Nene, apay nga Tata Badong. Ha? Nangat nga tumatitibangir. Nangat nga to eh. Ay, aguri ka man, takita. Oh, kita mo. Si Mikalbo di tabangir, oh. Di tabangir kat atid dog. Ay, una niya. Ay, aguray. Tay parihok, tapno agpadpadada. Nene, apay nga Tata Badong. Sa bali mo ti panang pukis mo. Aguray tay nakpay basit alayan di kartay. Madinsamot ta just da ito arisora. Nalpas ka da, hindi pukpukisam. Aguray, tanabati gayam ti kartay dito uneg. Itarimaan kaw, ta medyo bangkeng. Na, nagpraktisam samot ti buok jay damo a pinukisam. Ay, kaslakastan na. Bangking pa'y nga rudain. Apay ngay abangking ako nam. Madinsa nga ro, Jerisor. Madi Jeresor, wano saan mo nga ammo nga aramatan. Practice nga raw.
Sige, tinak ituloy apukisan day dyan. Sabali mo tata. Kartib ka mo't la kartiban. Saan ka ako manuti Kin sumanaukan tumay. Anay ko tata! Nakartib mo tilapayag ko! Ha? Anay ko! Puti kan tubod ako tay. Kung nakasaan ka nga kukutay. Saan mo nasamot gaya mo ti agpukis? Bangking lang arudan. Inraman mo pa akinartib tilapayag ko. Ay, inak man langan ipatariman iti sabali na iti pinukisam. Nagalas! Anya na alas. Gusto may. Bagay mong tupay day tapukis. Anya bagay kat bangking met. Simi kalbo iti banger. Agbayad ka nga raw. Sa payawan pa'y binamanok itang aldaw. Apay ko mga agbayad aknay. Mangtid kakit di ay iti paggatang ko iti agas iti lapayag ko akinartib mo. Sikat ay agbayad ta pinukisan ka. No jay ka ili nga nagpapukis. Agpasahe ka pa'y. Nangina ti pasahe kang papukis si jay. Ninanatuyang tinangibaga nga umayak agpapukis. Kunak no libre. Adaya mo't librita. Sikat ti mangtid iti pagpaagas ko. Ay agkita tayo di barangay hall. Iti sangaw ni kapitan. Apay day tabuk mau. Anya tinararamid mau. Imbaga ni nanatuyang agpapukis akin ni tataba daw. Napanak mo di namot gayam amot agpukis, chief. Ha? Apay nga aputam talapayag mau. Inraman akinartib ni tataba dong, chief. Napingasan ba shit? Singisingiran na kid din itinangina. Kat saan mo't ahusto ti panagpukis na. Anya? Nagpraktisan ni tataba dong day tangulam. Kunak namin no muna, chief. Inanatuyang tinangibaga nga agpapukis akin ni tataba dong. Kita man day talapayag mau. Ha? Napingasan mo't ngagpaisaw. Awagan da ka itan iti pingas. May ka din yung pinukisan dito, maray. Pinukisam. Apay, ammom ayat yung pukais. Ay kitwa na. May nagpapukis di tao. Idinalpas, di nakikayatan, tagbayad. Urayat, ang mga numay dito barangay hall. Nagtulag kayo kaday, nga umay kayo dito barangay hall. Wine, imbaga nga, kita kami dito. Awampay mat imay ditoy. Di urayan ta, no umay. Kakaisuna ka, barbaro, teresor, king kartib ka. Di nakikayatan, tagbayad. Nabanugak pa yung mga nagpukis king kuwana. Agdan samot la ako makalugong kagawad. Lakwan nakman. Nay, aguray ka. Anya nga tinapasamak di tabok mo. Kanapay nga aputam tilapayag mo. Kinartib ni tataba daw kagawad. Anya? Impalubos mo akinartib na tilapayag mo. Pukisan na. Inraman na mo to na kinartib tilapayag ko. Amo ayamot ni kabadong nga minti agpukes. Isumot ti ko na ni nanatuyang kagawad. Nadakat kasta apukisan, bangkeng. Singiran na kid din itinangina. Saan ba't nga ro da husto ti pukis na? Ay, iso agumatang ka iti kalugang, tapno malingdan kasta ka day. Wain kagawad. Agkita kami kano dita barangay hall. Sumunga din, ti pinukisa. Kagawad, nakakalugong mitay. Ay katurayan Tadamagak man, wanya ti husto na pasamak. Apay, adi na kabinayadan. Haday tang agpaiso ti lukaw. Umayain. Kagawad, punta ka din ni kapitan. Adda meeting na ijay ilay. Isu asyak ita ti adda dito, ibarok. Kagawad, kitaan nyo man, nurumbang agbayad na kinitataba daw. Itag man tapukis mo. Pukis ka di day tawin, no? Nagayayaman lang. Isupay kit di tirumbang agbayad takinartib na tilapayag ko. Igatang ko iti agas, tinasugat alapayag ko. Napingasan ba't ngagpaiso tilapayag mo, baraw? Ay. Ingka ipakita iti doktor day tama nga no aging piksyon. Masapo lamang tad ni tataba daw kagawad. Paggatang ko iti agas. Rumba nga ikam ni Doro iti paggatang na iti agas, pari ba daw? Ay, saan ko mga inggagara akinartib? Kagawad dalmasyaw.
Uray saan mo ngayon gagara, tanapadaram ti tao. Kayat mo ka day, apingasanda mo, tilapayag mo. Ay, sana. Diyak kaya tagbalin na pingas, kagawad. Matlagayam. Agyaman ka, tasan asika tinapingasan. Ah, Ken saan ka man ngamin nga aging pupukes, ket saan mo matgayam nga mo ti agpukes. ay. Awan to ti umayag papukis kan ka. Tamudan ti napasamak. Di mo matgayam amo ti agpukis. Tuyak, mangtid ka iti gatang di pinukisak iti agas. Napingasan, tilapayag na. Anya? Ay, saan lang arudo na nagbayad? Isupay ti ikak, iti igatang na iti agas. Isotembaga ni kagawad Dalmasyaw. No di mo kano kayat ti agbayad, pingasan na may tilapayag mo, tapno amanaws. Ah, ay sos, jak lakit di kaya tagbalin na pingas. Sinalbag kiday, kunak no pagkwartaan, at damot amapukawan ti tao. Naggastuan pay. Gusto ti ko na ni kagawad Dalmasyaw. No saan nga amaw, saan nga ipapilay? Si kanto mga men, imbaga magpukisak. Ay, madingag pay sa uno saan nga amaw. Taisaw ti pakaisag makan. Ay natatabadong kan nanatoyang. Madingamin tagin lalaing. Tapakadaksan nyo dahit na. Ala sigay. Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Fergie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Junrel. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengag.